Ba Chairman LC3 abaatunga n'abakuruga omu disiturikiti ya Mbarara, Rwampara, Ibanda, Kiruhura, Isingiro hamwe na Kazo. Francis Mwebesa arikubakwasa pikipiki ezi yaabehanangiriza okureeba ngu baazikozesa emirimo yaazo kandi ngu bazikwate gye. You are expected to be you know the people who use these motorcycles are expected to be the example to the public but to the public if a man with this motorcycle knocks somebody ah, they will say it's a boda boda which we know which is also a big problem for us. Oba ojwaire herimeti, otakaataho ekisesi, mbwenu otamburire omu mateeka ga piki nk'oku eshemereire kutambura orikubeeraho eky'okureeberaho abo abu orikwebembera. Na munonga hati obu hagiireho puroguraamu ya Parish Model, nituteekateeka ngu with combined efforts nitwija kukwatanisa na stakeholders boona nitureeba ngu twakora hundred percent. Aaron Turahi, Chairman w'entebe ya kataano ahabwa Isingiro District yaagira ngu pikipiki ezi niziiza kuyamba abakuru b'amagomborora omu kutambuza emirimo. Amagomborora 30, gavumenti yaatuha amapiki 30, ekyo nikimanyisa ngu Isingiro nk'oku tutwire nitupafominga hati kandi pafomesi yaakweyongyerera kimwe, ba chairman tihakiriho orwekwaso. Kwonka na hati titwine amajuta g'okuziiha aha kututwara for example abantu turiyo nituremwa kubakorera hati shi oryaguma noguza ebyawe kuza kukorera abantu okome. Ahabw'okushanga zaaba zitaine majuta, n'abamwe baareebeka barikuzisindika okuza kuronda amajuta Rwebikoona. Tuza aha petrol station barakuteeramu amajuta. Omugandi, abashaija kuruga omuri Nyarushanze, Rukungiri disiturikiti barugire bayehanangirizibwa okwetantara emize y'okukyera omu mabaara bakakora ogw'okunywa amaarwa reero bakeebwa obujunanizibwa bwabo. Kandi ti Nyarushange yonka, ti Rukungiri yonka, kiri all over the country. Ebi byona bigambirwe Minisita w'eby'okwerinda, Jim Muhwezi obwo abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okwiguraho ekigombe kya Nyarushanzi NRM Development Association. Ku twareetsire obusingye, abamwe obusingye baabukozesa kubi. Bo baagira ngu n'okuza okwo omu maduuka bakanywa amaarwa, bakarya empunu, bakataaha bakateera abakazi ngu ebyokurya birahi. No, no, no. Yayongyire yashaba abantu okurekyeraho kucwekyereza eby'obuhangwa ahabw'okuba haizire nihabaho empindahinduka mbi y'obwire. Okareeba emigyera yaayoma nari enyanja, oine kutsigaho mitazi. Na ba PISO twaba twabahikiraho aha miruka bakoragane na local government kureeba ngu ebintu ebyo byahikiirizibwa. Midias Kaharata ori omuny'eishengyerokazi ahabwa Rukungiri District nawe ahabwire abakazi okwejumbira omu bigombe by'entunguuka. Engiri ya Parish Development Model. Mwije mugyejumbiremu mukwate esente, tukozese esente zaitu tutunguukye. Kandi tutungure n'abantu ab'ahaasi ba nrm na boona abari abari omu nrm kandi okubirukirira n'okugira ngu abantu bakunde nrm ahabw'oburungi bwayo. Ahabwa TV West ndi Adolf Ayoreka na Dan Basibye.